Nyob zoo, nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Nyob zoo sij hawm tam sim nawb. Hnub no ces kuj sau hauj lwm tsis mus hauj lwm yom, tsis mus hauj lwm ces kuj tuaj nyob nram hav dej no, sab ua si no no yom, rau qhov tias sov sov tag kis tuaj nyob no. Kuj yog tias tau peb lub hlis no tsis tau tuaj txog no yog li tej no nplooj qhuav nplooj qhuav rau qhov no kuj tshav thiab tsis muaj nag ua no ntuj qhuav ces nplooj ces zeeg feev thiab tsis tshua neeg tuaj nws lawv tsis tuaj swb swb tag kis no. No kuv thiab kuv muab xaiv tuaj nyob no yom, nyob ua si nram hav dej no. Yog tias ua tau peb lub hlis no thiab yom, kuv tsis tau los thaij nas rau peb sawv daws saib ua ke. Tau lub hlis no ces kuv tsis tau khoom ces tsis tau los thaij. Tau ntev kawg li na tsis tau tuaj txog no, tuaj txog no yeej txias kawg thiab li, ho li swm kawg thiab, ua phob tag kis yom, rau qhov tias tsis muaj neeg tuaj. No no yeej ua phob. Ob no mas kuj tshav tiag tiag li ob no, nyob ntawm tsev mas kuj kub. Tau ntev kawg li nawb yom, uas kuv tsis tau los tawm saum no yom, tsis tau los tawm saum no rau nej saib no thiab. Ua hauj lwm li thov muag thov muag, tsis yog thov muag li yuag yuag na yom, yog qhov muag dub dub tag kis. Rau qhov peb ua hauj lwm hmo ntuj thiab ua hauv ob nruab hnub ces yog li yus tsis tau pw heev ces yog li yus cia li thov muag yom. Tab sis zoo nraug zoo qhov qub tuaj. Hais txog qhov zoo nraug yeej zoo nraug. No mas sab dab yom. Xyov ob no tsis txhob npais thiab yog li ntshe yus, kuv tseem xav tias kuv yuav so hauj lwm yom, kuv yuav tsis mus yom. Hos tias kuv peb ua hauv ces peb ua hauv qhov ab ces yog li nco pa yom, lawv tshau ntsev nco pa tag kis ces kuv ho me ntsis mob mob ces kuv tsis tau ua, nyuaj nyuaj tag kis no yus ua pa nyuaj nyuaj na, nkag qhov ab tob tob. Kuv kuj xav tau mob kuv los siab ces kuv xav tias kuv yuav tawm na yom, yuav tawm los thiab xav tias yuav los cog yees na yom, rau qhov tias muaj ib qho nyob tod thiab ces ho tsis tau cog yees rau ces tseem xav tias yuav los cog yees rau tso. Yuav cog yees rau tas yog tias yuav ua hauj lwm no mam nrhiav lwm yam lwm qhov hauj lwm ua yom. Ho qhov hauj lwm kuv ua no ces yog li nws lawv kuj them nyiaj zoo kawg thiab yom, them nyiaj ib hlis no lawv kuj them li 5 lab yom, 5 lab kij. Yus ib tug hluas mas 5 lab kij mas yeej tau yuav siv thiab yus ib tug hluas. Tab sis yog muaj me tub me nyuam poj niam no ces tsis tau yuav siv yom. Yog yus hluas no mas yeej txaus yuav siv lawm, yus yeej siv tau 5 lab ces yeej txaus yuav siv yom. Tab sis yog xav tias nws ho tsis tshua zoo ua no los yog li muaj muaj mob yom, ua tau muaj mob yog kuv tsis xav ua. Thiaj li yuav tawm los cog yees tso, cog yees tag yog tias yuav ua hauj lwm no mas nrhiav lwm yam hauj lwm ua. Hauv no ces yeej kuj xav tias yuav los sau ces yuav rov los thaij nas rau peb sawv daws saib yom, thaij nas peb saib thiab. Thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg ho pab caum kuv thiab yom, pab caum kuv thiab kuv ho thiaj muaj siab thaij rau peb sawv daws saib thiab. Kuv yog tau ntev kawg no lawm kuv tsis tau los thaij thiab tsis tau los tawm saum no. Kuv tus kwv wb leej twg zoo nraug dua los? Kuv tus kwv tseem yuag yom, nws nyuam qhuav tiav hlub tseem yuag tag kis. Nws tseem tsis tau, tseem tsis tau ib ce tseem tsis tau puv yom, nws nyuam qhuav hlob ib ce tsis tau puv tseem yuag. Txawm yog plaub ntev dhau tsis txiav zoo no tas. Li no xwb os cov phooj ywg, ua tsaug ntau nej sawv, tsaug ntau uas nej caum kuv no, thiab thov nej ho pab tiv tam kuv thiab, pab tiv tam pab caum kuv thiab yom, pab caum kuv thiab thiaj muaj siab thaij txuas ntxiv tom ntej no yom. Thiab hnub no kuv los so ces kuv ho yuav los thaij dua, rov qab thaij, rov qab tso kuv rau nej saib dua thiab yom. Tsaug ntau nej sawv, nej caum kuv, ua tsaug ntau, nyob zoo, peb sib ntsib dua sij hawm tom ntej no.